Видза оланныд! Эфирын «Талун» уджтас, студияын Ксения Мишарина. Юӧртам со мый йылысь. Комиын вывтіасьӧ H1N1 вирус. Выявлено семь случаев гриппа H1N1. Медводдза висьысьясӧс аддзисны нин юркарын да Усинскын. Россияса школьникъяслӧн ӧтмунӧм. Сейчас практически РДШ находится на пике, и все направления срабатывают на ура. Коми Республикаса юралысь аддзысьліс Комиысь водзмӧстчысь челядькӧд. Миян киподтуя йӧзлӧн уджъяс воӧдчасны Москваса чинаясӧдз. На следующей неделе будет возможность встретиться с Валентиной Ивановной Матвиенко. Ремесленникъяс видлалісны юралыськӧд, кыдзи бурджыка котыртны вӧчӧмторъяс иналӧм. Россияса школьникъяслӧн ӧтмунӧмлӧн Коми юкӧн зіля уджалӧ. Та йылысь сёрнитісны юралысь бердын Координационнӧй сӧветлӧн чукӧртчылігӧн. Сюсь челядьлӧн выль мӧвпалӧм йылысь висьталас Анастасия Тюрнина. Россияса том йӧз котыр, челядьлӧн общественнӧй ӧтувтчӧм, экошӧрин, студотрадъяс, регионса волонтёръяслӧн стендъяс. Слёт вылын петкӧдлӧма Комиысь унджык ӧтмунӧмсӧ. Ныв-зон окотапырысь на йылысь висьталӧны регионса веськӧдлысьлы. Со, шуам, «Дежурка» — челядь журналистъяслӧн студия. Сэні снимайтӧны ылі сикт-грездъяс йылысь фильмъяс, нуӧдӧны эко-ворсӧмъяс и весиг котыртӧны ыджыд фестивальяс. Нашей организации уже более 7 лет, мы занимаемся давно. На этом стенде вы можете видеть фотографии с конкурсов и проектов, в которых мы участвовали. Наверное, самый важный — это проведение третьего открытого фестиваля детского видеотворчества «Вспышка» на грантовый, это грантовый конкурс главы республики. Туда было подано больше 120 заявок из разных регионов нашей России, а также из Эстонии и Украины. Сувтлӧ Владимир Уйба и Юнармия стенд дорын. Чужан му радейтӧм Россияса школьникъяс ӧтмунӧмын медшӧр туйвизьяс пиысь ӧти. Талун сы лыдын матӧ 7300 велӧдчысь нин. Координационнӧй сӧветлысь удж заводитігӧн регионса веськӧдлысь вӧзйӧ казьтыштны Украинаса торъя операцияын пӧгибнитӧма да тышкасьысьясӧс. А сэсся Владимир Уйба шыӧдчӧ воӧмаяс дорӧ. У каждого из вас, независимо, юнармеец, волонтёр или стройотрядовец, должен быть внутренний порыв для того, чтобы найти и сопровождать семьи или семью родных, близких наших ребят, которые сегодня нуждаются в вашей опеке, наших ребят, которые сражаются за нашу свободу и независимость. Провожая наших бойцов, мобилизованных, я их всех лично провожал, я им обещал ровно то же самое, чтобы они спокойно били врага, а мы в тылу обеспечим крепкий, спокойный, надежный тыл родным и близким, которые остались, и зачастую на отце, на брате держалось очень многое. В сельской местности это заготовка дров, помощь по хозяйству, в городских условиях это помощь в вопросах опекунства, в вопросах вовремя принести больным лекарства, купить еду. И вот это сейчас должно лечь на наши с вами плечи. Талун странаын медводдза мог — дасьтыны ставсӧ, мед том йӧз вермисны петкӧдлыны ассьыныс енбиалун. И миян регионын та могысь уджалӧны матӧ 400 ӧтувтчӧм. Сейчас практически РДШ находится на пике, и все направления срабатывают на ура. То есть сейчас можно не выделять все эти направления, они работают по полной программе. В каждой школе и города Сыктывкара, и в Республике Коми практически есть первичное отделение Российского движения школьников. Тавося июльын президент кырымаліс Россияса том йӧзлӧн ӧтмунӧмъяс кузя оланпас. Владимир Путин восьтіс тайӧ туйвизьын сӧвмӧмлысь выль листбок и ачыс босьтчис юрнуӧдны наблюдайтан сӧветӧн. Ӧні водзмӧстчысь том войтыр вермасны асьныс пырӧдчыны республика да странаса сӧвмӧдчӧмӧ. В нашей республике мы следующий год, 2023, объявили годом молодёжи, не договариваясь, естественно, там, и не зная о том, что президент возглавит наблюдательный совет, не зная о тех инициативах ещё, просто мы в следующем году, у нас в этом году из Министерства образования и науки выделяется молодёжная политика. Мы создаём, ну, уже создали де-юре орган исполнительной власти. То есть это, если вам более понятно, то это министерство, хотя это комитет по молодёжной политике. Почему мы это сделали? Опять же, не в угоду моде, да, там, развития молодёжного движения, а именно исходя из того, что вот 2 года я работаю главой республики, и правительство работает, и мы просто почувствовали вот точно совершенно необходимость такого самостоятельного органа, который бы занимался именно молодёжной политикой. Телевидениеӧн сӧвмӧдны этнокультурнӧй юкӧн, котыртны челядьлысь «Мастер года» конкурс, нуӧдны СМИ-ын водзмӧстчысьяслысь фестиваль. Тайӧс ставсӧ вӧзйӧны регионса веськӧдлысьяслы слётӧ пырӧдчысьяс. Став туйвизьыс лоӧ видлалӧма матысса кадӧ. Анастасия Тюрнина, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал. Коми Республикаса парламентарийяс вынсьӧдісны локтан во вылӧ бюджет. Социальнӧй отсӧг, медицина учреждениеяс кыпӧдӧм, туй дзоньталӧм да сиктын асшӧр удж сӧвмӧдӧм. Тайӧ медшӧр могъяс матысса вояс вылӧ. Наталья Муравьёвалы кыв. Парламентарийяс видлалісны бюджетсӧ ӧнія абу кокни кадӧ. Зэвтчӧм геополитика, санкцияяс, экономикаын вежсьӧмъяс. Шӧр могыс стӧча артавны, кытчӧ медводз колӧ содтӧд сьӧм. Буретш та вӧсна видлалісны эз ӧтчыд, а кыкысь лыддьӧм бӧрын. Тайӧ сетіс позянлун туявны шӧр документлысь проект ӧтвыв экспертъяскӧд да общественникъяскӧд. Мы рассмотрели внесённые поправки. Ми видлалім Госсоветса депутатъяскӧд вежсьӧмъяс, содтім ӧткымын программаяс вылӧ 132 миллион шайт. Тайӧ лыжероллернӧй трасса дзоньталӧм, лесопаркӧвӧй вылын лыжнӧй база стрӧитӧм, Емдінын ва петкӧдан система лӧсьӧдӧм да мукӧдтор. Локтан воын нажӧткаыс регионлӧн лоас 95 миллиард 300 миллион шайт. Рӧскодыс 107,5 миллиард. Медуна сьӧм вичмас госпрограммалӧн коймӧд юкӧнлы. Велӧдчӧм вылӧ 29 миллиард, дзоньвидзалун вылӧ 19,5 миллиард, матӧ 18 миллиард социальнӧй могъяс вылӧ. Йӧз водзын став кӧсйӧмсӧ лоӧ пӧртӧма олӧмӧ. Люди, которые нуждаются в социальной защите. Йӧзлы, кодъяслы колӧ социальнӧй дорйӧм, лоӧ вичмӧдӧма льготаяс да мынтӧмъяс. На лыдын судзсьытӧм да уна челядя семьяяслы. Миян зонъяслы, кодъяс ӧні специальнӧй военнӧй операция вылын. Бюджетын, дерт, пасйӧма мобилизуйтӧмаяслӧн да боечьяслӧн семьяяслы государствосянь социальнӧй отсӧг. Медся тӧдчанаяс лыдын Российскӧй Федерацияса томъяслӧн регион уджтас серти том йӧзлысь политика сӧвмӧдан программа вылӧ субсидияяс. Локтан воын 135 миллион 400 сюрс шайт. 23-ӧд во Комиын шуӧма томъяслӧн воӧн. Та кындзи воасны субсидияяс сиктса туйяс лӧсьӧдӧм вылӧ. Кыдзи пасйӧны депутатъяс, бюджетыс артмис шогманаӧн. Парламентарийясӧн госпрограммаяс видлалӧм бӧрын сійӧс нӧшта видлаліс и ведомствояс костса комиссия. Было рассмотрено более 43 вопросов. Видлалісны 43 юалӧм, на пиысь кӧкъямыссӧ сюйӧма локтан вося бюджетӧ. Мукӧдыс сідзжӧ тӧдчанаӧсь, найӧс ми видлалам апрельын, кор гӧгӧрвоам, кыдзи кутас артмыны бюджетлӧн нажӧтка юкӧныс. Нӧшта ӧти тӧдчанатор: бюджет видлалігӧн век колӧ босьтны тӧд вылӧ талунъя олӧмсӧ. Помшуӧмыс артмас и содтӧд нажӧткаясысь. Во чӧжӧн вермасны лоны вежсьӧмъяс, вынсьӧдӧм нин бюджетын. Наталья Муравьёва, Ксения Лосева, Артём Соколов, «Юрган» телеканал. Емдін районса Ванвиздін Станционнӧй улич кузя лӧсьӧдісны контейнернӧй площадка. Микуньын Пионерскӧй, Первомайскӧй да Пионерскӧй, Мечников уличьясса туйвежын сувтӧдісны урнаяс. Сыктывкарын Петрозаводскӧй уличса 21-ӧд керка дорын лӧсьӧдісны вевт. Ставсӧ вӧчисны йӧзлӧн ӧтуввезйын элясьӧм бӧрын инцидент-менеджмент система отсӧг. Эм кӧ тіян кутшӧм мытшӧд, ті верманныд шыасьны правительство дорӧ ӧтуввезйын, Республика Коми котыр либӧ «Госуслуги. Решаем вместе» пыр. Регионын веськӧдлан шӧрин отсалас. Комиӧ бара воис H1N1 вирус, мый йӧз нимтӧны порсь гриппӧн. Тадз висьӧм вывтіасьліс 2009-ӧд воын, весиг йӧз ковсьылісны. Медводдза висьысьяс сюрисны нин юркарын да Усинскын. Водзӧ висьталас Павел Королёв. Ларуковъяслӧн гозъя лӧня виччысьӧны кабинет дорын ассьыныс чередсӧ. Висьталӧны, нинӧмысь оз повны, уколасьны гриппысь волӧны быд во. Таӧдз весиг дорйысисны вӧр-лудыклӧн энцефалитысь. Сегодня от гриппа. Делали недавно, месяц тому назад, от ковида. Талун уколасям гриппысь, тӧлысь сайын на дорйысим ковидысь. Гриппсьыс быд во вӧчам прививка. Ӧд тайӧ колӧ миянлы, а оз кодлыкӧ. Болезнь, говорят, страшная. Йӧзыс висьталӧны, зэв чорыда висьӧны. Та вӧсна ми полам жӧ. Ӧд абу нин томӧсь. Талун кежлӧ Комиын гриппысь прививка вӧчис матӧ 316 сюрс морт. Тайӧ регионса став олысьысь 39 прӧчент. Но висьӧмыс босьтчис нин вывтіасьны. Кольӧм вежонын ОРВИ-ӧн регионын висьмис 2,5 сюрс морт. На лыдын и порсь гриппӧн нёрпалысьяс. На 29 ноября, по данным Центра гигиены и эпидемиологии, в Республике Коми выявлено семь случаев гриппа H1N1. Ноябрь 29-ӧд лун кежлӧ Комиын сизимӧн висьмисны порсь гриппӧн. Тайӧ Сыктывкар да Усинск. Нӧшта Кулӧмдінын нёль мортлы кывъясис грипп, мый быд во вывтіасьӧ. Ӧти кагаӧс водтӧдісны больничаӧ, сылӧн сідз шусяна микст инфекция. Сідз шусяна микст инфекция дырйи ӧтлаасьӧны грипп да коронавирус. И татшӧм кык пӧвста кучкӧмыс вермас чорыда мӧрччыны дзоньвидзалунлы. Та вӧсна медикъяс корӧны уколасьны тшӧтш и ковидысь. А коді полӧ емӧн бытшкӧмысь, вермас вӧчны прививкасӧ нырпырыс. Сейчас в республику поступили назальные насадки для вакцинации от ковид. Ӧні республикаӧ вайисны ковидысь вакцина, мый позьӧ резыштны нырад. Йӧзыс важӧн нин сійӧс виччысисны. Тайӧ зэв тӧдчана налы, коді полӧ емӧн бытшкӧмысь. Сёрнитны кӧ грипп йылысь, медводз колӧ повны ӧти здукӧн температура содӧмысь, ки-коклӧн лутш да юр висьӧмысь. Нёрпалысь вермас стӧча шуны, кутшӧм часӧ сійӧс топӧдіс висьӧмыс. Тайӧн и торъялӧ грипп. Ӧні Комиын сигӧртӧны гриппысь прививка вӧчан кампания. Но эм на кад дорйыны челядьӧс, кодъяс тшӧкыда чорыдджыка нёрпалӧны. Налы прививка вӧчан кабинетъяс кутасны на уджавны декабрь 5-ӧд лунӧдз. Павел Королёв, Роман Боровиков, «Юрган» телеканал, Сыктывкар. Сыктывдінса Выльгортын колльӧдчисны красноармеечкӧд. Рядовой Жижев Иван Ивановичлысь колясъяс аддзисны Москваысь корсьысян котыр тавося сентябрь тӧлысьын Тверской обласьтын. Боец погибнитіс 41-ӧд воын Ржев улын. Паськыдджыка висьталас менам уджъёрт. Воис гортас 81 во мысти. 1941-ӧд воын Выльгортысь 31 арӧса Иван Жижев муніс дорйыны чужан му и сӧмын 2022-ӧд вося ноябрын воис бӧр. Колльӧдны землякӧс бӧръя туйӧ чукӧртчисны сиктсаяс, кадетъяс, военнӧйяс. Самое малое, что мы можем сделать, это хранить память и эту память передавать нашим детям, внукам. Мый ми вермам вӧчны: видзны сы йылысь память да сетны памятьсӧ миян челядьлы, медым колис йӧз кӧленаяс костын йитӧд. Комиысь поисковикъясӧн аддзӧм салдат йылысь юӧр лоис виччысьтӧмӧн рядовӧй Жижевлӧн рӧдвужлы. Тӧдмалісны та йылысь телевизорысь. Знаете, что-то ёкнуло. Говорю, знаешь, это, говорю, наш родственник. Говорю, поищи ну-ка в родословном дереве, посмотри. Мыйкӧ ёкнитіс, шуа, тайӧ миян рӧдвужысь. Корсьлы ноко миян ортпуысь. Звӧнитіс да шуӧ, да, тайӧ миян баблӧн вокыс. А ми внучатӧй племянникъяс. Ачыс ӧд семьятӧг оліс ӧтнас, челядьтӧг. Поисковикъяс сетісны рӧдвужлы салдатлысь эмбур: 20 копейка деньга, кошель, тасма кӧрт, кык кизь, пенал, медальон. Самая главная вещь, основная, это смертный медальон, как его называют поисковики. Медшӧрыс — смертнӧй медальон, сы серти позьӧ тӧдмавны, абу быдӧнлӧн татшӧм медальоныс. Иван Иванович Жижевлысь нимсӧ гижӧма Айму вӧсна Ыджыд тышын усьӧмаяслӧн памятник вылӧ. Сыктывдін районысь фронт вылӧ мунліс 6300 морт. 572-ыс бӧрсӧ эз лок. Тавося вахта дырйи отрядъяс аддзисны Сыктывдінысь кык красноармеечӧс. Огромная-огромная благодарность нашим поисковикам. Зэв ыджыд аттьӧ миян корсьысьяслы. Номъяс, кӧдзыд, няйт. Найӧ збыль вӧчӧны ыджыд удж. Суворовлӧн кывъяс серти, войнаыс оз помась, кытчӧдз оз гуавны бӧръя салдатӧс. Иван Жижев лоис Комиысь 26-ӧд салдатӧн, кодлысь колясъяс поисковикъяс сетісны рӧдвужлы. Медводдзаыс вӧлі 2005-ӧд вося декабрь 2-ӧд лунӧ. И сэки, и ӧні колльӧдісны бӧръя туйӧ воинскӧй почётӧн. Алёна Терентьева, Виктория Палкина, Роман Боровиков, «Юрган» телеканал, Сыктывдін район. Сыктывкарын министерство да ведомствояс петкӧдлысьяс, единороссъяс да патриотическӧй быдтӧм кузя велӧдысьяс корӧны вынсьӧдны воддза военнӧй дасьтысьӧм школаын торъя предметӧн. Казьтыштам, ӧні Комиын сизим школаын пӧртӧны тайӧ уджтассӧ: Емва, Сыктывкар, Ухта, Усинск, Койгорт да Сосногорскын кадетъяслӧн школаын. Понятное дело, что за эти годы мы много утратили. Мы утратили материально-техническую базу. Гӧгӧрвоана, мый бӧръя кадӧ тайӧ туйвизьын ми унатор воштім, торйӧн кӧ велӧдысьясӧс. Тайӧ мытшӧд, и ми кутам сійӧс венны. Татшӧм урокъяс ӧні нуӧдӧны кызвыннас аньяс. Ме, дерт, лёксӧ таын ог аддзы, но колӧ, мед нуӧдісны вӧвлӧм офицеръяс. Тайӧ лоӧ медбурӧн. 10-ӧд классын велӧдчысьяслы занятиеяс нуӧдӧны вежоннас ӧтчыд. Ставнас артмӧ 35 час. Экспертъяс серти, челядь зільӧны велӧдчыны, но колана тӧдӧмлунъяс оз тырмыны, шуам. Тышъяс ӧні нуӧдӧны мӧд нога, оз сідз, кыдз 10 во сайын. Эмӧсь мытшӧдъяс методическӧй материалъяскӧд. Очень сильно отличаются от тех, которые мы проходили в школе. Ёна торъялӧ сыысь, мый ми велӧдлім. Вежсьӧ тактика, оборудование. Мед квадрокоптеръясӧн уджалісны, миян татшӧмыс эз вӧв. Изучая материалы, нам предоставляла Ирина Дмитриевна учебники по НВП. Ми видлалім сӧвет кадся небӧгъяс, миянлы кажитчис, но найӧ важмӧмаӧсь нин, колӧ выльяссӧ дасьтыны. Вӧчны внеурочнӧй занятиеысь дзонь урок. Татшӧм корӧмӧн единороссъяс петасны Москва тшупӧдӧ. Миян киподтуя йӧзлӧн уджъяс вӧчасны Москваса чинаясӧдз. Юралысь сувтӧдіс ремесленникъяс водзын дасьтыны выль вося кипомысь вӧчӧмторъяс, медым козьнавны страналӧн веськӧдлысьяслы ыджыд гаж водзын. Сёрнитісны та йылысь аддзысьлігӧн, видлалісны, кыдз и бурджыка нимӧдны ас товар. На следующей неделе будет возможность встретиться с Валентиной Ивановной Матвиенко. И я ей подарю наш набор, но мне нужно, чтобы обязательно была, ну, условно говоря, какое-то, ну, знаете, когда вот дарят, допустим, картину, описание, да, да, где бы была вот подчеркнута эта уникальность, что никто другой в России и в мире этого не сделает. То есть это уникальная пижемская роспись, которую могут делать только мастера вот в Республике Коми, которые сохранили этот навык. Ремесленникъяс таво медводдзаысь пырӧдчасны «Ёлки России» федеральнӧй проектӧ. Сійӧ пансис нин уна регионын. Сы подулын киподтуя йӧз, мастеръяс мичмӧдасны асланыс уджъясӧн выль вося медшӧр пас. Республика Коми вообще богата самобытными видами народного творчества, и один из них, из ярких видов, это пижемская роспись. И именно пижемской росписью мы предлагаем оформить нашу республиканскую ёлку, которая будет участвовать в федеральном проекте «Ёлки России». И традиционно пижемской росписью украшались предметы быта. Ёлочные игрушки — это, скажем так, нетрадиционный предмет, но таким образом на современные изделия, которые украшают интерьер, мы переносим традиционную роспись и тем самым поддерживаем и даём вторую жизнь этому промыслу, внедряя его в современный быт. Козсӧ сувтӧдасны юркарса ӧти вузасян шӧринын. Сэні жӧ паськӧдчас йӧзкостса промышленнӧй выставка. Аудионебӧгъяс талун позьӧ кывзыны и коми кыв вылын. Национальнӧй шылада-драма театр дасьтіс ыджыд уджтас. Тіянлы водзӧ овны аудионебӧг гижӧм сӧвет кадся коми гижысь Иван Торопов серти. Чего ты говоришь? А, я хвалю вас, товарищ Шуб. Мон хороший мастер. Абу мый ті рочьяс. И кутшӧм кыв вылын сёрнитанныд? Комияс ми. Гижӧд тӧдмӧдӧ лыддьысьысьясӧс война бӧрся лоӧмторъяскӧд, мый йитчӧмаӧсь том морт Фёдор Малехинкӧд. Федялӧн туйвизь — зонъяслӧн дзонь поколениелӧн оланкост, налӧн, кодъяс тӧдлісны война дырся сьӧкыдлунъяс. Та повестьясыс сылӧн талун кежлӧ зэв актуальнӧйӧсь. И вот миян проект, да, миян став удж, тайӧ, рочӧн кӧ шуны, посыл, ми ыстам медводз том йӧзлы. Ну вот ӧні мый мирас творитчӧ, да? Рочӧн кӧ переписывайтны историясӧ, да, и миянлы некыдз оз позь, и ми долженӧсь том йӧзлы, да, тайӧ жӧ шуны, мый ті долженӧсь тӧдны асланыс геройясӧс. Долженӧсь тӧдны, коді петіс вермысьӧн та ыджыд тышас, да, и коді сэсся кыптіс миян странасӧ война бӧрын. А кыптісны найӧ жӧ, татшӧм жӧ зонъяс и нывъяс, код йылысь и гижис Иван Григорьевич Торопов. Проект пӧртӧны Россияса президентлӧн грант отсӧгӧн. Медшӧр мог — видзны школьник, студент да коми том семьяяслы медбур коми гижӧдъяс. Артистъяслӧн зільӧмӧн небӧгыс артмис 1000 минутысь унджык. Кывзыны сійӧс позьӧ театрлӧн лист бокын ӧтуввезйын. Койгортскӧй национальнӧй паркын помасис пемӧсъясӧс арся арталӧм. Сӧмын кывкӧрталасны во помын. Уджыс та кындзи тырмымӧн. Ӧкмыс быдмӧг, мый пыртӧма гӧрд небӧгӧ, нӧшта вит биологъяслӧн дӧзьӧр улын. Таво гожӧм Коми наука шӧринса уджалысьяс ветлісны экспедицияӧ Койгортса национальнӧй паркӧ. Уна тор выльсӧ аслыныс восьтісны. Мы побывали в южно-северной части, восточной части ещё не побывали. Ми волім лунвыв-войвыв юкӧнъясӧ, асыв вылын эг на вӧлӧй. Сэтчӧдз сьӧкыд воӧдчыныс, ветлам, кытчӧ позьӧ вездеходӧн мунны. Инвентаризацияыс национальнӧй паркын пансис колян во. Пасйӧма нин 270 быдмӧг да 84 нитш. Охватывают всю территорию парка, стараются охватить. Специалистъяс шымыртӧны парксӧ ставнас, ёна зільӧны, мед унджык тор тӧдмавны. Быд пӧрйӧ выльлаӧ волӧны. Тавося экспедиция дырйи ӧтпырйӧ артмис туявны и вал да сынӧдлысь сӧстӧмлун. Да мый вӧчсьӧ вӧр-ваын, кӧні пуяс кералӧны. Происходит в основном смена видовых сообществ. Вежласьӧны быдмӧг сикасъясыс, и налӧн лыдыс ёна этшаджык кераланінъясын. А кӧні пуяссӧ эз вӧрзьӧдны, тайӧ местаясыс озырӧсь. Пасйӧма нацпаркын и гежӧда паныдасьлысь тшакъяс. Та вӧсна могыс уджалысьяс водзын — видзны тайӧ вӧрзьӧдлытӧм вӧр-васӧ да отсавны быдмӧг звер-пӧткалы рӧдмыны-сӧвмыны. А ӧні республикаын поводдя йылысь. Воркутаын, Интаын да Усинскын усьыштас лым. Воркутаын да Интаын 12 градус кӧдзыд, Усинскын 13 градус кӧдзыд. Печораын, Вуктылын да Чилимдінын лымъялыштас. Печораын 17 градус кӧдзыд. Вуктылын 15 градус кӧдзыд. Чилимдінын 7 градус кӧдзыд. Ухтаын, Косланын да Мылдінын неуна усяс лым. Ухтаын 10 градус кӧдзыд. Косланын 7 градус кӧдзыд. Мылдінын 15 градус кӧдзыд. Кулӧмдінын, Абъячойын да Сыктывкарын лымъялыштас. Кулӧмдінын 10 градус кӧдзыд. Абъячойын да Сыктывкарын 7 градус кӧдзыд. Ӧні кежлӧ тайӧ ставыс. Став бурсӧ тіянлы. Аддзысьлытӧдз.